ខ្ញុំសូមអញ្ជើញអ្នកគុចអង្គជំនុំជម្រះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសំណាកាហើយជាកិច្ចបន្តនេះអង្គជំនុំជម្រះប្រគល់វិធីការទៅមេធាវីតំណាងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិនិច្ឆ័យក្រុង 2 និងក្រុម 4ដើម្បីមានឱកាសក្នុងការសម្រេចបំណងរបស់ខ្លួននៅការសុំដាក់ឯកសារដេញដោលនៃចំពោះមុខអង្គជំនុំជម្រះ នៅឯកសារដែលសេះសល់ដែលមិនទាន់បានខ្លួនយល់ឃើញថាមិនទាន់បានដេញដោលនៅក្នុងឡុងពេលដំណើរការសម្ដនាការកន្លងមកសូមជឿនសូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំបាទសូមគោរពអង្គសម្ដនាការទីក្រុមម្ដងទៀតជាដំបូងនេះខ្ញុំបាទសូមអនុញ្ញាតលោកប្រធានសូមបញ្ជាក់បន្តិចសិនព្រោះមុននឹងសម្រាប់អមិញនឹងបើសិនជាខ្ញុំបាទស្ដាប់មិនច្បាស់ដោយសារការបកប្រែក៏មិនដឹងត្រង់ថាលោកមេធាវីការពី គាត់បានទទួលយកកម្ពីការជំទាស់ឯកសារសម្ភារលោកជុំមីប៉ុន្តែបើសិនជាខ្ញុំស្ដាប់ទៅហាក់ដូចជាឮថាសុំឲ្យជំនួសការបញ្ចាំងវីដេអូវិញខ្ញុំបាទសុំឲ្យបញ្ជាក់កន្លែងហ្នឹងបន្តិចតើខ្ញុំបាទស្ដាប់ច្រឡំឬក៏គាត់មានបំណងសុំឲ្យបញ្ចាំងជាវីដេអូទៅវិញបាទកន្លែងហ្នឹងមួយបាទលោកមេធាវីប្រងសរុបអាចបញ្ជាក់បញ្ហាចំណុចនេះបានទេ J'ai dit hier après-midi et ce matin que nous avions diffusé hier la vidéo de la reconstitution de S21. J'ai dit que dans cette vidéo, on voit M. Choumey intervenir. J'ai dit que nous n'avons pas voulu déposer l'interview de M. Choumey avant d'avoir projeté dans cette audience la vidéo de la reconstitution ASVT et que c'était la raison pour laquelle l'interview de M. Choumey n'a été déposée que hier en fin d'après-midi puisque la vidéo de la reconstitution n'a été projetée que le matin puisque Madame la juge Cartaraille avait dit que cette vidéo ne serait projetée qu'au moment où l'on parlerait de la personnalité de l'accusé. Est-ce que cela est clair? ពីនិតសពគ្រប់ទៅលើអតិចរិតរបស់ជនជាប់ចោតនេះហើយយើងច្បាស់ហើយនៅចំណុចនេះបាទសូមអរគុណលោកប្រធានជំរាបបានស្ដាប់ច្បាស់ហើយបាទតទៅទៀតនេះខ្ញុំបាទសូមជម្រាបលោកប្រធាននិងអង្គសហការអំពីការអនុញ្ញាតឲ្យខាងមេធាវីតាមនឹងរដ្ឋវិនិច្ឆ័យក្រុង 2 និងក្រុង 4មានឱកាសចុងក្រោយក្នុងការបញ្ចេញឬបង្ហាញ បើសិនជាមានឯកសារថ្មីចំពោះខាងមេធាវីក្រុមដំណឹងរដ្ឋវិនិច្ឆ័យក្រុង 2និងក្រុង 4នេះឯកសារថ្មីសុទ្ធសាធមិនមានទេប៉ុន្តែខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនពីឯកសារដែលមានដែលខ្ញុំបាទបានដាក់ជូននៅក្នុងឱកាសក្នុងចន្លោះថ្ងៃទី 27 ខែ8ឆ្នាំ2009ប្រហូតមកទល់នឹងថ្ងៃទី10ខែ9ឆ្នាំ2009ក្នុងនេះខ្ញុំបាទសូមជម្រាបលោកប្រធានថានៅក្នុងឱកាសចុងក្រោយឬក៏នៅពេលលោកប្រធានសម្រេចប្រកាសជាសាលក្រមនោះខ្ញុំបាទសូមឲ្យលោកប្រធានមេត្តាលើកយកឬក៏លោកប្រធានអាចសុំតាមការសុំរបស់ខ្ញុំបាទសូមបញ្ចូលឯកសារដែលមានលេខ EON ជាភាសាខ្មែរ003961 ទៅដល់003721 91
ដែលនិយាយអំពីជនរងគ្រោះជាដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីដែលមានលេខសម្គាល់ EP/32 Merci, Monsieur le Président. Nous sommes juste en train de vérifier si le document dont parle mon confrère est bien l'attestation, c'est ça? C'est l'attestation qui a été rédigée et que vous voudriez faire verser. Merci, Monsieur le Président. ជួយមេធាវីហុងកំសួនសូមបញ្ជាក់អំពីអត្តសញ្ញាណឯកសារឈ្មោះណាចំណងជើងឯកសារនេះឈ្មោះអីសូមជម្រាបលោកប្រធានគឺចំណងជើងការសុំដាក់សេចក្តីថ្លែងការណ៍បន្ថែមរបស់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីលេខ EP32ទៅក្នុងសំណុំរឿងស៊ុនស៊ុនមួយចុះថ្ងៃ18ខែ7ឆ្នាំ2007អវតកអចសដ ជើញនឹងមេធាវីការសួរសូមអរគុណនិងសូមគោរពលោកប្រធានខ្ញុំយល់ថាពាក្យបណ្ដឹងដែលដាក់បន្ថែមនេះពាក្យដាក់បន្ថែមនេះវាហាក់ដូចជាវាអង្គហេតុថ្មីពីព្រោះក្នុងចៅក្រមស៊ើបអង្កេតដែលបញ្ជូនរឿងមកជំរះអត់មានបញ្ហានេះទេដូច្នេះខ្ញុំជា មេធាវីការពារជនជាប់ចោតសូមបញ្ជាក់ថាបើសិនជាវាមានអ្នកយាមទៅរំលោភពេទ្យដោយប្រធានអង្គភាពអត់បានដឹងដូច្នេះវាមិនមែនជាកំហុសរបស់ប្រធានអង្គភាពទេពីព្រោះនៅក្នុងសម័យប៉ុលពតរឿងសិលធម៌នេះវា អត់មានណាហ៊ានបកែកបានទេតែមានភស្តុតាងជាក់ស្ដែងគឺដាច់កអញ្ចឹងទេមកដូច្នេះរឿងនេះការស៊ើបអង្កេតអត់មានទេខ្ញុំអត់បានលឺសូអត់បានអញ្ចឹងទេវាមានតែអ្នកសួរចម្លើយនោះដែលបានរំលោភទៅលើជនរងគ្រោះអានឹងវាមាន ហើយការនៅស៊ើបអង្កេតមិនមានរឿងដែលថាឆ្លោបដែលអ្នកយាមនឹងទៅរំលោភលើពេទ្យលើអីគឺអត់មានទេដូច្នេះខ្ញុំបានសូមបដិសេធចោលមិនទទួលស្គាល់នៅអង្គហេតុថ្មីដែលទើបនឹងដាក់នេះទេសូមអរគុណតាជាបន្តសូមគុលវិទ្យាទៅមេធាវីតំណាងដើមរងរដ្ឋមន្ត្រីក្រម 3 ដើម្បីមានឱកាសក្នុងការស្នើសុំដាក់ឯកសារដែលខ្លួនមានបំណងក្នុងការដាក់ឯកសារដើម្បីលើកមកវិភាសាដេញដោលចាត់ទុកជាការលើកដេញដោលនៃចំពោះមុខអង្គជំរះ
But some ở côn lục bát thiên, some group lục bát thiên, lục lục sợi trái cấm, some bát đầm nàng ở Metavi đa mình đang rót về ni cấm bấy, some bèp pon tận đăng ca đại cả sa thay cứ dương khi ông mình miền ai cả sa sầm rạ đã thay tiệt tế, có vận tải dương khi ông bán đại ai cả sa nó không sầm nôm rương bèp pon tận đăng biết some tăng luôn rồi bỏ đa mình đang rót về ni cấm bấy group con rồi rồi tam sẽ đầy bằng qua và bỏ ông chúng luôn cùng ra hai đôi chim miên ở con ông ai cả xa y mười rồi sam sẽ bấm bốn cho ngay thì đọc pi khai say ha cho năm pi pon bấm bốn y mà nâng ở ba sầm pon y mười rồi ha học sầm mùi cho ngay thì mà phải vài say ha cho năm pi pon bấm bốn nâng ba sầm pon hai nâng trong cái cứ y mười rồi học sầm bốn được cho nên chúng phụ ai xa thằng mấy dương cho mình miên ở vậy đã tiệt tệ và sầm mặc quần đồng thiệp lục mười tuổi mà chị mình đồng tiền mới trong trong tham ách lời nắng lời ai xa đây lục bằng hành mày mày đi lời ní ông dùm đấy từ tuấn ca sau sống đại ai cả xa nơi chụp buồn mục ông dùm đấy đời chặt tục thá bằng hành nơi tạ thành nhàn ai cả xa đại miền nơi khăn ông sơn ông rướng đại mình ban độ dọc mộc bị phía xa đánh đau nơi khăn ông lòng pin nơi đồng nào ca xã mà nào ca chạp bị ngay thì xàm sập khai mị nìa cho năm bị bọn bổng buồn mộc là hốt đó bên đi đàm bấy bổng pinh cách nơi khăn ông đồng nào ca này tệ bị thí thả phò tang tiếng ơ trở tế lược dọc mộc bị phía xa đánh đau nơi chùm buồn mộc ông chùm chùm rét tớp cầm nót tha chìa phò tang nơi khăn ông sân ông rướng hơi chìa mù lật than nòm ai ông dùm rẽ nâng dược tư thăng thay dược tư bị phía bị chà ra ná về đầm lấy đầm bấy riêp chóm xa cầm nó đây dùm ra cho bạc luôn hơi đây xa hết phò sân ông rướng bị thông thế hơi ai cái xa chả ấn dương khăn ông cách bị phía xa đánh đo cả lòng mốc bà râm cái anh lô ai cái xa chạm bạch môi chùm nuôn nâng cư mình oh. Dù khuyên tha mình toàn ban bình lĩnh xong ôi ảnh nhát ôi phía ký lược nơi ai cả xa tặng nụ mốc đặng nơi chụp mục ôi dùm rẽ đời chặt túc tha ai cả xa nụ trời ban bị phía xa đánh đáo bà mình ban mình miên ca chùm tốt vì phía ký na mũi cho bà lo tì lược lên cho miên ca chùm tốt nụ ôi dùm rẽ nâng xùm rạch nhập bị cầu lụ ai bị chạy bài hà đi bàn tế rồi có ôn miên bánh hà ấy tế còn ai cả xa chá còn là chia ca bằng hai và nó mình chia ca sau xong đại tí bắt xong bật chạy luôn bật thiên chia ca bật nó cứ ai cả xa đại dương ban đại nó cứ dương cho bằng hai tháp ban đại rồi hái từ nó chung phù hợp sầm rạp cả đánh đau từ lớp bia xong tăng luôn rồi cho nên mình men nó không nông cô bấm nong đánh đau nó pe cai rồi còn mình thay ở vậy tiệt tệ bạn, nên cứ chỉ cảm nhận sống mặc quần. Mấy thứ vi cà phê cái đấy là miền ở vậy cọt thùng còn, năm pi cà lực lăng đã deux séries d'observations, monsieur le président. Nous avons reçu de la part des groupes de partie civile des documents complémentaires que la Chambre avait demandé concernant les parties civiles, les 24 parties civiles que la défense avait contesté. La position de la défense sur les documents complémentaires que nous avons reçus est celle-ci. Nous nous en remettons à la sagesse de la Chambre. Sauf pour la partie civile, deux parts de fraction 64. En ce qui la concerne, de manière expresse,
Duc reconnaît que cette personne a bien été détenue à S21 en l'état du document qui est fourni. Yang chibah tha bokol nu ban chop khom neu munti so 21 bantop pi ka pinat leu aikasa tiang lai da ban phdal chun chun chop chaot. Par ailleurs, pour en terminer avec les documents nouveaux qui ont été présentés hier par mes confrères Tisrina et Werner, documents qu'ils auraient trouvés récemment à S21, l'accusé est en mesure de dire si la Chambre souhaite maintenant sa position sur la substance de ces documents et la défense fera ensuite les commentaires juridiques appropriés. ឯកសារនិងខ្លឹមសារសំខាន់នៃឯកសារនោះបន្ទាប់មកមេធាវីការពារក្តីនឹងផ្ដល់យោបល់ទៅលើឯកសារខ្លឹមសារនោះហើយបន្ទាប់មកគឺអង្គជំរះអាចធ្វើការដោះស្រាយហើយនឹងធ្វើការសម្រេចទៅលើឯកសារដែលបានលើកឡើងកាលពីម្សិលមិញនោះនៅព្រឹកនេះតែម្ដងសូមអរគុណជើញលោកមេធាវីតំណាងដើមរងរដ្ឋនៃក្រមមួយ Monsieur le Président, nous sommes reconnaissants à la défense pour sa position. Bien entendu, nous pensons qu'il serait adéquat d'avoir cette discussion maintenant, ce qui évidemment ne changera rien au fait que nous déposerons cette motion, ne serait-ce que pour fin de traduction. Mais si la discussion peut avoir lieu maintenant, de façon assez courte, ce sera la meilleure solution pour nous, en tout cas. ដូច្នេះហើយយើងគិតថាខ្ញុំនៅពេលដែលខ្ញុំបានបញ្ជូនឯកសារបកប្រែហើយវាជាការល្អដែលមេធាវីអាចពិនិត្យឬឯកសារនោះបានសូមអរគុណទៅជំរាបចោលតើមានការកត់សង្កល់យ៉ាងម៉េចទៅការសង្កេតយ៉ាងម៉េចទៅលើឯកសារស្នើសុំដាក់ឯកសារថ្មីរបស់មេធាវីតំណាងដើមរងរដ្ឋមន្ត្រីក្រមមួយនេះចំនួន 18 ឯកសារ សូមគោរពលោកប្រធានឯកសារទាំង 18 នេះខ្ញុំបានពិនិត្យច្បាស់លាស់របស់ខ្ញុំ តាមតម្រង តាមមានលេខ TSL ហើយអក្សរគឺអក្សរមិត្តហូននិងសញ្ញាមិត្តហូ ដូច្នេះខ្ញុំទទួលស្គាល់ថាឯកសារនេះវាជាឯកសាររបស់ស-21 មែន ឯកណៃរឿងខាងផ្លូវច្បាប់ខ្ញុំសូមទុកជូនលោកមេធាវីរបស់ខ្ញុំលោកបញ្ជាក់ជូន អង្គជំនុំជម្រះសូមបញ្ចប់ប៉ុណ្ណេះដោយគោរពទៅលោកមេធាវីការពារសូមអរគុណលោកប្រធានរឿងនេះខ្ញុំនៅតែរក្សាគំនិតរបស់ខ្ញុំកាលពីម្សិលមិញនៅតែដែលគឺខ្ញុំមិនអនុញ្ញាតឲ្យដាក់ចូលទៅក្នុងសំណុំរឿង ទៀតទេມັນគឺថាសុំទាត់ចោលហេតុអីបានជាខ្ញុំទាត់ចោលពីព្រោះគ្រប់ឯកសារទាំងអស់ដែលពាក់ព័ន្ធនឹងស-21ត្រូវតែបានយកមកសួរដេញដោលនៅតាំងពីចៅក្រមស៊ើបអង្កេតហើយរឿងនេះទើបតែយកឯកសារថ្មីមកគឺអត់ទាន់បានសួរដេញដោលអត់ទាន់បានអីទាំងអស់ដូច្នេះយើងខ្ញុំទទួលយកមិនបានទេសូមអរគុណ Non, les choses sont claires. Les Duc disent que ces documents proviennent bien de S21, soit, mais nous disons par ailleurs que juridiquement, il n'est pas possible d'apporter au dernier moment des documents de cette sorte dans nos débats. Et c'est cela que nous contestons. Et j'ajoute
Je n'ai pas une grande expérience professionnelle. 37 ans seulement, c'est peu. Mais chaque fois que j'ai vu arriver des documents au dernier moment, dans une procédure, chaque fois, sans exception, il s'est avéré que c'était totalement inutile. Donc, oui, ces documents sont bien de S21. Non, ils n'ont pas à figurer aujourd'hui dans ce dossier. អញ្ចឹងលោកតំណាងសហប្រញ្ញាអាចមានបញ្ហាថ្មីទេ I totally accept what Your Honour has just said. It's an old thing in a new form. Yesterday, in respect of these very documents, we had said that we don't take any position because their authenticity has not yet been tested. But now that the accused has admitted, we would strongly urge that they may be put before the chamber. That's all, Your Honour. Monsieur le Président, laissez-moi en une seconde simplement réitérer notre position de hier. Nous nous en tenons à ce que nous avons dit hier, nous avons rien à rajouter à propos de ces documents. Merci. ស្ថានភាពនៃឱកាសចុងក្រោយនៃដំណើរការសកម្មភាពនៅសម្រាប់ថ្ងៃនេះដើម្បីបញ្ជាក់គ្រាន់តែរឿងអ្វីដែលបានជជែករួចហើយដែលនៅតែមានបញ្ហានេះអង្គជំរះបានទទួលព័ត៌មានសពគ្រប់ល្មមនឹងអាចចេញសេចក្តីសម្រេចបានហើយអញ្ចឹងមិនចាំបាច់បញ្ជាក់ថែមទៀតទេនៅអ្វីដែលបានជជែកពិភាក្សាគ្នាកន្លងមកនេះសូមនិយាយរឿងថ្មីប្រសិនបើមាន Mr. President, let me speak in English because the motion I would like to talk about in English is just a very, very short request. It's going to take me literally 1 minute. On the 11th of May 2009, which is 4 months and a half, my group, Sivati Lawyers Group 1, filed a motion which was a request that the trial chamber facilitate the disclosure of an OIOS report to the parties. And in this request, one of the things we were asking was for the chamber to invite the parties to make written submissions on the content of the OIOS report within 21 days of its receipt. Of course, if you were accepting to direct a formal request to the UN Secretary General for the provision of the OIOS report. My understanding, and we checked this morning again, is that no decision has been taken 4 months and a half later. And as you are aware, all the civil parties groups joined us in this motion, so it became a motion from all the civil parties groups. So I'm just asking your chamber, because as you understand, some of us are going to leave the country very soon and have other occupations, and we would just be grateful if you can give some indication on when you think you
can or will release a decision on this motion that will really help us to organize ourselves. That's my only request. Thank you. Pas sur ce sujet, Monsieur le Président, mais avant que vous ne leviez l'audience, je souhaiterais que nous puissions savoir quels seront les délais dont disposeront les parties pour les réquisitoires et plaidoiries. Je ne sais pas si la Chambre envisage que nous en disions quelques mots avant de lever l'audience, mais je le souhaiterais. រយៈពេលកំណត់ផ្ដល់ជូនភាគីនៅពេលធ្វើសេចក្តីសន្និដ្ឋានបញ្ចប់នេះសូមអរគុណ បាទអរគុណនៅសំណួរមានការពាក់ព័ន្ធដោយលោកមេធាវីអាឡង់វេកណឺដែលបានលើកឡើងអំពីបញ្ហានៅស្រីសម្រេចនៅសនុំពររបស់មេធាវីការមេធាវីដើមបានរកដល់វេលានេះដែលសុំបង្ហាញនៅរបាយការណ៍ OIOS ខ្ញុំសូមជម្រាបជូនថាអង្គជំរះមិនបានពង្រីកកតៃនឹងបញ្ហានេះទីអង្គជំរះក្រោយពីបានទទួលនៅសនុំពររបស់មេធាវីបានរៀបចំនៅលិខិត ដើម្បីស្នើសុំទៅខាងអគ្គលេខាអង្គការសហវិជាតិដើម្បីឆ្លើយតបអំពីបញ្ហាទាំងអស់ដែលមានការពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរបាយការណ៍នោះហើយខាងអង្គការសហវិជាតិក៏បានឆ្លើយរួចរាល់ហើយហើយការឆ្លើយឆ្លងនេះរហូតដល់ពីលិខិតនោះដោយសារមានការយឺតគឺអង្គជំរះបានរំលឹកមួយទៀតអញ្ចឹងការឆ្លើយរបស់អង្គរបស់អគ្គលេខាអង្គការសហវិជាតិតបនឹងលិខិតរបស់អង្គជំរះឡើងដំបូងគឺមានលិខិត 2 ហើយឃើញថាมันមានបញ្ហាអីទេហើយអង្គជំរះបានសម្រេចនៅក្នុងពីសប្តាហ៍កន្លងមកហើយនេះនៅការសម្រេចឯកភាពគ្នាក្នុងការរៀបចំនៅស្រីសម្រេចដើម្បីអំពីបញ្ហានេះដើម្បីដាក់ជូនភាគីហើយយើងបានត្រួតពិនិត្យអំបញ្ញមិញនេះឃើញថាការរៀបចំបានរួចរាល់ហើយប៉ុន្តែនៅត្រូវការប្រជុំគ្នាដើម្បីផ្ទៀងផ្ទាត់មើលទៅលើខ្លឹមសាររវាងភាសាទាំង 3 ភាសាខ្មែរបារាំងអង់គ្លេស មុននឹងចុះហត្ថលេខាចេញអញ្ចឹងប្រហែលជាមិនយូរទេនៅបញ្ហានេះហើយជម្រាបថាកញ្ហានេះជាបញ្ហាអង្គជំរះបានយល់ច្បាស់ថាត្រូវតែចេញមុនពេលអង្គជំរះប្រកាសនៅលទ្ធផលនៃស្តីសម្រេចនៅសាក្រមរបស់ខ្លួនបើពុំដូច្នោះទេគឺតម្លៃយុតិធម៌នឹងអាចថយចុះឬក៏មិនមានតម្លៃទេប្រសិនបើមិនជូនដំណឹងពីបញ្ហាឆ្លើយតបអំពីបញ្ហានេះមុននោះសូមជម្រាប ហើយអរគុណដល់លោកប្រងសួររូដែលបានសួរពីបញ្ហាអបាញ់មិញអំពីពេលវេលាថាតើចំណាយពេលវេលាប្រមាណដើម្បីភាគីឡើងធ្វើស្តីសន្និដ្ឋានលេលាអសរបញ្ចប់កិច្ចពិភាក្សាដេញដោនេះហើយឥឡូវនេះដើម្បីឲ្យបានច្បាស់លាស់អង្គជំរះកងបាននៅ ចំហររឺក៏បំណងរបស់ភាគីវិញថាតើភាគីនានានឹងគឺត្រូវការពេលវេលាប្រមាណដើម្បីធ្វើស្តីសន្និដ្ឋានបញ្ចប់កិច្ចពិភាក្សាដេញដោលជាបឋមនេះគឺសួរទៅ
ដំណាងសហប្រេញ្ញាតើពេលវេលាប្រមាណសមរម្យក្នុងការធ្វើស្តីថ្លែងការណ៍ផ្ទាល់មាត់បញ្ចប់កិច្ចពិភាក្សាដេញដោលដែលយើងបានកំណត់កាលបរិច្ឆេទរួចហើយគឺយើងធ្វើនៅថ្ងៃទី 23 24 ឆ្នាំ 2009 Your Honor, since this was not on the agenda of today's hearing, I cannot most respectfully provide you a firm answer because I'll have to consult the co-prosecutors, but I undertake to do it in the course of today to your graphies. Would that satisfy Your Honor? អរគុណ.ជួយខាង មេធាវីតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីវិញតើមានបានគិតហើយនៅថាតើត្រូវការពេលវេលាប៉ុន្មានដើម្បីធ្វើសេចក្តីសន្និដ្ឋានផ្ទាល់មាត់បញ្ចប់កិច្ចពិភាក្សាដេញដោលហើយរបៀបធ្វើតើធ្វើយ៉ាងម៉េចធ្វើរួមគ្នាឬក៏ធ្វើដោយឡែកពីគ្នាសូមបង្ហាញជំហរឲ្យបានច្បាស់លាស់បញ្ហានេះដើម្បីអង្គជំរះយកទៅពិនិត្យពិចារណាហើយនឹងចេញសេចក្តីណែនាំជាលិលាអសរក្នុងការអនុវត្តជាក្រោយ As you understand, not all the civil party lawyers are present today. មួយចំនួនដើម្បីពិភាក្សាគ្នាហើយយើងអាចជម្រាបតាមរយៈក្លាបញ្ជីដើម្បីឲ្យយើងធ្វើជា difficult for us to give you any firm statement without consulting. សូមគ្រប់លោកប្រធានមេធាវីការពារក្តីចំពោះខ្ញុំសូមរយៈពេល 3 ម៉ោងលោកហ្វ្រង់ស័រសូម 6 ម៉ោងអញ្ចឹងវា 9 ម៉ោងចុះខាងជនចាប់ចោតលោកបានពិភាក្សាទេតើពេលវេលា 9 ម៉ោងដែលលោកសុំនេះទាំងរួមទាំងជនចាប់ចោតផងឬក៏ ជំរាបចោតត្រូវសុំពេលវេលាដោយឡែកសូមគ្រប់លោកប្រធានជួនជាប់ចោតគាត់សុំដោយឡែកហើយដោយឡែកនេះគាត់នឹងជំរាបលោកប្រធាននៅពេលក្រោយដែរ អរគុណសូមចេញលោកប្រងសរុ Juste pour dire que je partagerai mon temps avec Maître Canizares. Donc je prévois effectivement 6 heures. ឥឡូវនេះឃើញថាកិច្ចនមស្ការការពិភាក្សាអំពីការដាក់ឯកសារនៅចំពោះមុខអង្គជំរះរបស់ភាគីឃើញថាដល់ទីបញ្ចប់ហើយហើយអង្គជំរះសូមជម្រាបជូនដំណឹងដល់ភាគីនិងសាធារណជនថានៅរុស្ស៊ីលនេះអង្គជំរះនឹងមិនធ្វើសកម្មភាពទេហើយម្យ៉ាងទៀតនៅសប្តាហ៍ក្រោយក៏អង្គជំរះមិនធ្វើសកម្មភាពដែរ ដោយឡែកអង្គជំរះនឹងប្រជុំពិភាក្សាសម្រេចចេញក្តីសម្រេចជាលិលាអសរទៅលើបញ្ហានានាដែលភាគីបានស្នើសុំ
đặt ai cả xá nâng miền ca to chùm toa khá nế tăng phì mà sơ mênh hay là hốt đo bực này nì nông cả này chạm bạch bần tốt phì ca chanh sạc đầy xâm rạch chê lê lê a xô hơi ông chùm chùm rè nâng cầm nọt ca bạch chạy thăm mây đàm bây phương sẵn là ca lơ sạc đầy xâm rạch đài nâng chanh nục đại lệch bánh hà bê lùi lìa xâm rạp phía kì là ứng phư sạc đầy thân là than phát tôl mọt bằng chọc cách bị phía xa đánh đau đại là ông hiểm rẻ bàn cầm nót ca bà đạch hai đội hơi cư cơ rung thư vương ngay tì mà phê bầy mà phê buôn mà phê prám khai bây giờ ca cho năm bì bòn bầm buôn khang mục nô ông hiểm rẻ nâng chun đầm nâng chia lì lạ xó đó phía kì chiếc cà rối bàn tòa bì ông dùm rẻ bàn tờ tùl nữ xa nông bồ rô bọc phía kì nìa ní bà tòa bì bên đi tờ hay ông dùm rẻ thằng khâm thá phía kì tầng ơ nâng phát đò bò rà miến đò ông dùm rẻ tam dạ kà la mình chí bà hai chìa mình dù tì đàm bây ông dùm rẻ chanh đầy tầm rách hay ឲ្យ ភិក្ខុ លៃ ពេល វេលា សម ស្រប ដើម្បី ធ្វើ តៃ ថ្លៃ ការ បញ្ចប់ កិច្ច វិភាសា ដេញ ដោល របស់ ខ្លួន ឬ ក៏ អាច គណនា នៅ ក្នុង អំឡុង ពេល នៃ ដំណើរ ការ សកម្មភាព ការ ស្ដាប់ ដី សន្និដ្ឋាន បញ្ចប់ ដែល យើង អាច ពន្យា ពេល ពី 3 ថ្ងៃ ឬ ក៏ លើស ពី 3 ថ្ងៃ អីចឹង ដើម្បី យើង គណនា ឲ្យ បាន ត្រឹម ត្រូវ ដូច្នេះ ដំណើរ ការ សកម្មភាព ការ នេះ ថ្ងៃ នេះ អង្គ ជំរះ ប្រកាស ផ្អាក សកម្មភាព ការ ត្រឹម នេះ chấm này ai sắm nà ca chấm bách bờ sân bờ miền nơi bề cõi ông chấm đây nâng chu nằm nâng đo phía kỳ nâng xa thiên đại chấn nơi bề cõi anh nói đấy mình ti không kháng ơi nom chuẩn chập cháo từ căn mình ti không kháng vinh hay rồng chăm ca có hai chữ mấy pi ông chấm đây bờ sân bờ ca này chấm bách xong chơi cầu chờ